Ciao ragazzi, io sono Pio Vabbè, sono Blagostories E oggi siamo E oggi siamo in due gioco GDA, però questo è vecchio Va bene ragazzi, iniziamo Ehm, ecco qui Ora possiamo cominciare Scemo, dove è parato? Ok, iniziamo a investire qualcosa Oh, io ho sentito qualcosa Dove sono? Oh miseria, ma so Scemo, ma dove cavolo sono? Ma loro stanno sempre acquistici Oh, sento sparare, sento sparare Dove sta Si fa sempre più vicino, ragazzi Esatto, è una persona Sto scemo, dove sono? Devono essere Mannaggia, la miseria Vabbè, non fa niente Guardate Guardate ragazzi Ma vatten, ma vatten Oh ragazzi, li ho trovati Corriamo, su, su, su Su, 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 su Se perdiamo le vite Ricordate E' stato un piacere conoscere Bene ragazzi, abbiamo una pistola ora Ora, andiamo in una parte Aspettate Andiamo a farci le vite Su, o se non moriamo E se moriamo So So cavolo Eh, voi lo sapete che cos'è So cavoli So cavoli nostri Per esempio Perché lui fa i cavoli Ah, ah, ah Fai cavoli lui, eh Eh, GDA Fai cavoli Prenditi sta limonata E piscia Piscia qui, GDA Piscia Vai a pisciare Aspetta Poi andiamo a pisciare In un'assenza di una signorina Non ti preoccupare Ah, ah, ah Ecco qui No, no, no Qui, GDA Qui, qui, qui Vai Fai la pipì Noi invece non ti guardiamo Ragazzi Invece noi lo guardiamo Vabbè Basta GDA Andiamo a rubare una macchina Andiamo a spaccare la polizia Su Tu fai i bei cavoli tu E quindi i cavoli Sono nostri ragazzi Vabbè Basta con i cavoli Perché vanno schifo Fanno male Fanno male per me Vabbè ragazzi Qui c'è troppo rumore Mannaggia Guardiamo a vedere Chi comanda qui Mannaggia Chi comanda Chi comanda Non è certo Mi sono Non c'è bisogna Aggiungo Man Non c'è bisogna La terra La terra La terra Non c'è bisogna Oh miseria Non c'è bisogna tu dammi l'auto io pari che parola scemo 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 che già sei ragazzi scappiamo ma perchè non si tolgono io sto passando ma dovevo la loro età erano già degli scemi scappiamo dopo il bel monamoto se sale ma con la vivi eh perchè io non lo so mia madre la sa bevita sto gioco io mai io mi la parola scemo schifo a questo gioco no non le fai tutto scogliti guardo io sto per ragazzi dove preoccupate madonna nooo c'è su ma che cavolo adesso avete visto no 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 che acqua bravo GTA ti sei salvato vabbè ma però andiamo a perdere una bacca sulla ragazzi ragazzi speriamo che non c'è quella ne stiamo più ricercati questo è un miracolo dove è una bacca eccola qui poi poi io volevo un motoscapo mannaggia vabbè lo stesso raga almeno siamo sempre e siamo miei giovane tartaruche miei giovane tartaruche miei giovane tartaruche miei giovane tartaruche disegnati vi chiamerò perchè non ho contattato perchè dei generati dei generati dei generati dei generati dei generati sei rosa stai vabbè ciao beh ho cambiato ragazzi scusate cia ma cia ma cia ahi la polizia papà ciao ciao vicini vabbè ragazzi per prima cosa io mi vado a posare lì e poi andiamo alle giostre che lì stanno stonovetti bobbe vabbè ragazzi guardiamo un pochino sotto c'è ma che è vai basta basta smettila puttate allora vediamo no ma tu sei così lontano vabbè non fa niente raga comando noi andiamo a sparare qualcuno eh vabbè aspetta spargiamo questo voi c'è ma dove li teneva sti soldi nei mutaddoni tu tu dammi tu ne mutaddoni ce l'hai lo sai ma ma che cavolo c'è tu dove ti i soldi questa per forza quella lì è tu come hai fatto la lesta viva c'è ma questa c'è ma questa ok ragazzi adesso io vi farò vedere una delle parti che vi farò ridere tu toghi ti guardi io sto a scappò mannaggia a te ahhh siamo tutti bianchi non ce ne fotte eh tu togliti con la tua stupida bicicletta che fai schifo pure tu eeeh buttate andiamoci questa è una mozzarellona andiamo dentro la mozzarellona e raga ascoltate anche se noi non abbiamo niente diciamo che ce l'ha detto il sindaco ma ma qua è grande questo è Barack Obama vediamo Barack Obama l'abbiamo preso con tutto il rispetto da con per il presidente d'america quando io l'uccido gli escono i soldi l'uccidiamo Barack Obama che questo è sempre ricco io lo so ma questo non è ma questo non è ma questo non è ma questo non è ma questo è Barack Obama e lo sapevo e quindi che te ho ucciso a far ooooooooh tu Barack Obama tu Barack Obama se siete pronti spollicciate tutti insieme andiamo suu andiamo giu io cerco un culo toglietemi polizia ma non mi ha capito non mi avete vivo mi avete morto chiocchio e mi raccomando iscrivetevi al canale al mio canale youtube ciao ciao gente